Pamiarsa, Buda Kliwon Pegatuakan pinaka silih tunggil rahina suci kasemertinin olih krama Bali. Rahina suci puniki kapikelengin dados galah nyuciang angga sekala niskala sane kacihnayang antuk nyabut penjor. Rahina Buda Kliwon pang dados wates galah, Galungan sampun puput, nglintangin nyabut makudang-kudang piranti penjor, tamiang, kolem, hiasan penjor raris mabakar, tur kagenahang ring bungkak nyuh, raris kapendem ring sor palinggih rong tiga. Buda Kliwon pang taler kramane nedunang penjor tur pirantinyane mabakar, pamargi inucap kasemertinin majeng umat Hindu, antuk nunas majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangdane setata kaicen karahayuan. Buda Kliwon Pegatuakan kapercaya madue kakuatan spiritual sane ageng, mangda sida kawigunayang olih umat Hindu sajeroning ngamargiang upacara agama sane matetujon mresihang buana agung miwah buana alit. Agus Diatmika, Bali TV.